لو كان بيننا الحبيب لدنا القاسي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hasbunallahul wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, kaum ibu sasudena, alhamdulillah marsyukur kita tu hadiratni Allah Subhanahu wa taala. Salawat dohot salam Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sadarion markabutulan muda diita di Indonesia on ma tanggal pitu dopeon di bulan Sulqa'dah. Sementara untuk Arab Saudi madung tanggal 8 sadarion manin nabi nege manuju alai tu padang Arafah. Harana kebetulan sesuai dohot ne sampeon diarina lewat bahasona muda diitantongan inda mungkin dopeni da bulani di malam Jumat atau derajat ni bulan di malam Jumat na lewat sangat rendah. Harani ima suatu hari Sabtu dope ima sada Sulhijjah. Jadi anggo di itaon bahasona sadarion tanggal 3 dopeon tanggal pitu Sulhijjah incogot insyaallah ta'ala 8 Sulhijjah on manaidokon hari tarwiyah untuk di itaon. Kemudian ima hari Arafahna ima di hari Ahad di itaon teh. Kemudian ima tanggal 10na ima di hari Sinayan atau hari rayona itaison teh. Jadi bisa dimarbeda, bisa harana apalagi on dohot Makkah, dohot Arab Saudi opat jom beda nanti. Sanarion tongato luison lewat 10 berarti Imokah atau di Arab Saudi jam 3 me. Tonga 11 teh. Tonga 11 me. Tonga 12, tonga sada, tonga 2 tolo, tonga 11 me sadun. Jadi tonga 11 lewat 10 dopion di Arab Saudi sanari harana markabutulan opat jom bedana. Jadi pada saat bonom mataniari di Indonesia inda dong dope inda pe mungkin nida bulani tapi opat jom kemudian derajat ni bulani matinggi jadi ala isadun sah-sah saja ala hari Jumat sada Sulhijjah. Nah ima ada beda nanti jadi opat jom. Sedangkan ita saja di negara tahun berbeda-beda. Karena ita waktu Indonesia Barat, mula waktu Indonesia Tengah sanari ma tonga opat. Mula waktu Indonesia Timur daerah Papuaan tentu madung tonga 5 lewat. Jadi berbeda-beda. Karena apabila 15 derajat beda ni tempati garis bujurnya berbeda 15 derajat tidak mudoi peta di atlasi adong garis-garis ini ngete adong angko itoru. Jadi jabat berbeda ia 15 derajat berarti sajom mebeda ni waktunya. Ita ada bodokonon khusus na mandailing natalon 99 atau panyabungan 99,70-an derajat kita garis bujur. Sementara ima di daerah Arapan marbeda non alai 40 do berarti 60 derajat bedana. 60 derajat bagi 15 piga me. Opat ima so opat jom bedana. Jadi kaum ibu sasudena sebagai kajinta mengenai masalah na berkaitan dohot solat hari raya. Arani markabutulan songonon dompak
di bulan Zulhijjah pasti kaji nantongan mengenai kurban, mengenai masalah Idul Adha, songonijo masalah hari raya atau sholat hari raya Idul Adha. Jadi sobar kon majolo salo se insyaallah taala insyaallah taala hari Jumaton nga masalah kurban bakajin tabe dohot masalah sumbayang hari raya. Arana kabutulan nantong on so isajo kajinta dokonan na sabulanon mangingot on naget mar kurban tile. Jadi alhamdulillah mudah-mudahan bahat bedun orang ku kurban na peson tile. Mapiga lalu binega mu cari to na bongkal. Sadia 8. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ima syukur meta ya alhamdulillah. Piga jumlah ni rumah tangga na di ison diek Mariano. Adong 200. Ima alhamdulillah mete mula sakirona 200 ton tuntongan sada 25 metile. Maksudnya sada lombu 25 rumah tangga. Alhamdulillah me insyaallah taala manyambal mohoi, manyup mohoi, mandendeng mohoi. Insyaallah taala. Kani mentong te. Mai pasadio kinan paturekinan mombombuna. Mudah-mudahan sehat-sehat beita lombunai pesongoni jo sehat salamat-salamat bese alaknai sude. Mudaita alhamdulillah bangun purba, mudah-mudahan 20 sada. 20 sada lombu. Mungkin empo tarong lope ambeng tambahan. Alhamdulillah me rapilhen Allah taala rasoki ngaben hebat nai gurui memang rapra alaki. Kan soni dentong te rapra mudah-mudahan ison pe berkat ni narapra deitai mudah-mudahan songoni terlaksana insyaallah taala ibadah kurban. Jadi marniat meita nasodoti mar kurban tahun naro audot ma insyaallah taala. Dohot meiba marniat meiba audot mau tahun naro insyaallah taala. Anggo naninda do baniat inang niat na bosonon bo. Au ngau boto do peda. Mula dong antong do tiba. Ngadong ngatar ko ngada ida. Nanggosonin tong bangada. Insyaallah audohot ma. Lehen jauh Tuhan kurasoki. Marusau may bantong insyaallah dohot me. Lehen jauh Tuhan kurasoki. Main doa hiba sareto usau ni dalan kon. Dohot me insyaallah taala. Tetapi andaikan indah pedohot kita markurban, makana mulai tingon sada Zulhijjah sampai terlaksana kurbani. Sampai lok ikoyok sampai sembelih kurbani. Ima di tanggal 10 atau 11, 12, 13 kan bisa dope ikoyok kurban. Ngabinoto ben bahat nek Marianon umpamana ikoyok i tanggal 10 mau bahatan dope. Ipasang bose tanggal 11 umpamana kan. Jadi mulai tanggal sada Zulhijjah sampai tanggal 10 Zulhijjah atau terlaksana na kurbani. Asal ma itaida lombui ianggap pia naget lombu kurban atau ambengi kan marmotor-motor mani damar lewatan atau adong bagian dan nepaliaro nyala maka sunat maibaningia mengucapkan takbir ketika nida atau ketika melihat lembu na yakini ba untuk binatang kurban. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamda. Dibaca me. Songonijo matongkin na ngabinoto diantara ita. Apabila inda dohot, inda mampu ita dohot mar kurban. Ngadong, ngatar bagi. Napir peningkalak batu, napirando penasuada. Kan? Harana ngatar dok sanari napir pe batu inang. Aso, igalundung kalak doma. Olo menjadi bustak doma batu. Jadi napir pening tobang-tobang batu, napirando penasuada. Maka ternyata ngadong, ngatar lagi songon dia pe. Daga anak marsikola anda bu guru. Kehidupan non pesongonon dope, iya makana marbeda-beda ben Allah Ta'ala. Ngasa rupo nasipon, ngasa ripo takdironi ben Allah Ta'ala. Usawi dalan kondo, mana tahu ngadohot kita mar kurban, nang konjatan cik ruan taba. Sondia do, mana tahu adong diantara ita, inda mampu ho mar kurban, inda dohot ko mar kurban, maka satiop ibege ho carito kurban songonon, satiop idaho lombu kurban, ambeng kurban, carito kurban, masalah-masalah kurban dibahas. Tetap mahu marsikir Tuhan Allah Ta'ala. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar.
wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. So dapot ko pahalo ni namar kurban. Jadi ami peguru pade mei ami baca-baca na marepeng naon nangkon garidot be mar kurban sajo mai baca. Allah baya. Intong bose nakaru mentong baya inangite. Inda da bosarupo iben Tuhan nang kinin ulang get dot-dotan iba. Tong kinna isang iben Tuhan miskin. Inda tola songoni. Wirid nelak na miskin. Apabila ibegia carito kurban. Ibegia masalah kurban ibahas. Wirid koni. Telak na kayo. Dohot mar kurban songoni do. Inda membaca-baca sajo. Inda dot mar kurban. Tentong madohot ya mar kurban dot bose do ya mar sikir membaca. Murma paten mentong. Murma deges me. Jadi alhamdulillahi rabbil alamin. Isian to na penin na inang. Mudah-mudahan sangana pitu isi wingot sadari sapai. Pitu. Ramian do pitaison. Kani mentong te. Alhamdulillah me. Mei dokon. Onna tujuan na. Ulang ita anggap na mau ada wan gorarna. Ulang ambang kamu na mangadu-adu. Demi untuk marlomba-lomba do di dalam kebaikan. Berlomba-lomba di dalam kebaikan kita. On kampung na donok-donok do saja do ita. Mungkin di batu godang, pigai batu godang. Takon da dong rolak batu godang. Masya Allah. Ma. La haula wa la quwata illa billah. Ma. Padahal di batu godang, piga manunumpa mana. Memang desa aik marian do ya. Tetapi piga rumah tangga maisi kira-kira. 52. 50. Itabain mau orang lobi na marsi isin-isinan. Mudah-mudahan ulang jadi parsangkutan na sopade. Oh, ada orang 52, ada orang 58 nang kinin. Tabain 60. Mandung. 80 dong. Iba tu orang sanari. Tarok majoli tabain saya. Tapi ternyata nang kinin mula na 80, piga nang kini sih? 5. Ay ma, alhamdulillah. Syukur me berarti ipadomu ek marian, dohot batu godang, berarti 5 tambah 8, 12. Masya Allah, alhamdulillah. Mudah-mudahan ilan Allah Ta'ala di tarasoki sasudena, ilan Allah Ta'ala di kesehatan. Semoga mudah-mudahan hari-hari ke depan makin mabahat kurban khususnya di daerah-daerah tamu. Amin ya rabbal alamin. Jadi sebagai kelanjutan nikah jinta nang kinin mengenai masalah na berkaitan dohot solat hari raya Idul Adha. Pertama, menurut riwayat ni Bazzar, bahasona adong 5 borngin dalam setahun, isi namar amal ibadat di 5 borngin dalam setahun ini, insyaallah masuk sarugo melakna. Kordoran ta masuk sarugo. Nangkon saja masuk sarugo. I dunia no 60 tahun do 70 tahun porroa sonang. Apalagi di akhirat nangkan negeri na kekal na abadi. Menurut keyakinan. Menurut keimanan. Arana 60 70 tahun di dunia 80. Jabat 90. Na jarang lo madapot talak ni. Medong. I dunia saja porroa bahagia. Ngapor dorang bahagia. Sangapor dorang menderita. Nah indah imada. Nah, pordorwa bahagia, apalagi media akhirat. Insyaallah ta'ala menurut riwayat ni Bazzar, bahasona isi alak namar ibadat di malam na 5, insyaallah ta'ala masuk sarugo melakna. Nah, maksud maribadaton menghidupkan malam yang 5. Nah, maksud dot menghidupkan malam yang 5, pertama kali ulang si modom. Diborngin na 5. Ulang kali modom diborngin na 5. Inda sanggup inda modom, au pentonga sanggup apa? Naso modom. Napadua ni torunai, lolotan garingot pada modom. Harani na maribadat. Bahad do lakon na mampu lolotan ngot pada modom, te inda na maribadat. Mawado marhape. Marburas, ilopoan, marcatur, sehak, mate rajai. Mate ninde pikir konia, mate ni rajai saja do ne pikir konia. Aku nggak malu umur catur. Apalagi ya untung bayang. Pertama gari ulang si modom. Inda mampu ita inda si modom. Lolotan gari ngot pada modom harana maribadat di malam na 5.
Inda mampu. Bedaon magari malum na limay, dohot malum-malum na lain na. Inda mampu jo. Pinomat mamar jamaah ko isa dot subuh, tambah tahajud mudot witir. Inda mampu jo songoni. Pinomat mamar jamaah kalakna isa dot subuh, di malum na limay. Harana alak na marjamaah di solat isa, seolah-olah ia beribadat setengah malam. Orang yang solat berjamaah di waktu solat berjamaah subuh, sama dengan beribadah semalaman penuh. Maka dia memalum na limay. Malam yang limay pertama malam nisfu Sya'ban. Yang kedua malam Idul Fitri 1 Syawal. Yang ketiga malam hari Tarwiyah naron borngin. Malam Tarwiyah. Malam tanggal 8 Zulhijjah naron borngin me. Bedaun majolo naron borngin. Yang keempat malam tanggal 9 Zulhijjah atau malam Arafah. Naron bo encokot borngin me. Malam Ahad. Yang kelima malam Idul Adha ataupun malam Hari Rayo Oji atau Hari Rayo Kurban. Andigan me ima malam sinayana. Jadi on nai hadopan tadompak malam 8, malam 9, malam 10 on manangkan marudu. Jadi itau sao on ma. Bisa me. Jadi yang gue bisa gari ulang modom. Temulang taroban kon ulang modom. Lolotan garingot pada modom harani namar ibadat. Pokoknya ibedaun ma isi ma malum na limay sementara tolubor nginon hay jolonta. Isi ma malum na limay malum nisfu Sya'ban, malum Idul Fitri, malum tanggal 8 Zulhijjah, malum tanggal 9 Zulhijjah, malum tanggal 10 atau malum hari rayo. Usahaon ma maribadat bahat amal ibadat mudi malum na limay. Insyaallah ta'ala. Mudah-mudahan imasukkan Allah kita saulakon tu sarugo ni Allah Ta'ala dohot rahmat ni Allah Ta'ala. Kemudian di hadis lain ahaning Rasulullah, siapa yang menghidupkan malam 2 hari raya, maka Allah hidupkan hatinya ketika mati semua hati. Biasona alakon menjelang kematianna marlalian donate-ate. Insyaallah ta'ala alak-alak tongkinnai naramar amal ibadat di malam 2 hari raya, insyaallah Allah hidupkan hatinya untuk mengingat Allah. Kita usahaon. Nadonok ma waktuna. Naron borngin ma tanggal 8 ni dah. Incokot borngin ma tanggal 9 ni. Malam Ahad. Malam Sinainon ma tanggal 10 itu lah. Aduh. Namo dom de tobang-tobang hinda. Ay madawam bang. Naron ahamalu mak kaji na ngatar dok minna sajom. Aso ngatar doku mak kaji na doku mak mantong pinomat sotik. Inda tardok da bocok. Harana kaji rahasia botimon rupa ben namodom. Jadi pikir kon ma pino mati pengoti-ngoti. Maribadat ning gurui di maborngin dalam 1 tahun insyaallah ipamasuk Allah hibatu saruwa. I duniaun sajo ma susah hiba ulang begari susah di akhirat saulakon. Angkonu situ tu ida di malam na limay. On tolu borngin naget roon udur-udur insyaallah angkonu usao. Apalagi tobang-tobangun sumbayang tasbih bagejo. Sumbayang hajat bagejo. Iusao on jolo. Pabahat jolo amal ibadatna. Mga lang milasan wala nang tusi bagay ngana mga olo lapang do ay mapigano limaw dokon jamu na mga zionin da na marsaduon marsadu de nabiara ni sese arane jolo ni sese wese ay mada yang gona mga jinang kon ko mabiar tartu jolo ne pajongjong guru ya munun sada-sada anggo sugarin tong inang ninna adope baca boinang sada-sada sabbihisma rabbikal a'la isena sodapot na jongjong na potang witong maradu tupu di mah. Na sodapot na itu dati. Kemudian na selanjut na bose bahaso na songonon ari rayo Idul Adha naget donok adong tong kinnai takbiron tarbagi 2 dah. Takbiri tarbagi 2. Pertama adong takbir
mursal gorarna. Na paduana adong takbir muqayyad. Muqayyad. Takbir mursali ahad artini mursal. Alamat ataupun tanda. Bahasona na ari rayo masa borong ini mulai masuk maghrib isuru meta takbir sampai ilaksanaon solat hari raya. Baik Idul Fitri, baik Idul Adha, mulai masuk maghrib sampai sebelum dilaksanakan solat hari raya isuru meta takbir. Baik ia berjalan kaki, baik ia berkendaraan, baik ia berkumpul di rumah-rumah atau di masjid-masjid, di persimpangan jalan, idia saja pi pasar-pasar markumpul, maka isuru takbir-takbir di malam hari raya mulai bonom matahari ataupun mulai terbenam matahari sampai dilaksanakannya solat hari raya. Baik Idul Fitri, baik hari raya Idul Adha. Takbirah gorarni inangkin? Takbir mursal magorarni. Takbir mursal gorarna dah. Jadi nama kendaraan ini laki takbirah gorarna mursal. Asapala mangidomo pinang. Jam-jam tonga pitu manyogot ari sinaenon getari rayo takbir maayahayahi imasojid. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamda. Takbirah megorarni. Mursal. Kan? Haranantong sebelum sumbang lepe tonga pitu. On takbir mursal mon gorarnya. Ndung. Baru na selanjutnya takbirah nangkin sadanay muqayyad. Takbir muqayyati mula di Idul Fitri tolu maya. Tolu waktu. Dia tolu waktu maya di Idul Fitri takbir muqayyadna. Maghrib, isya, subuh. Ime yang go di Idul Fitri. Tapi di Idul Adha, ahadu artini muqayyad guru. Nangkin ning guru mursal pertando na hari rayo. Ima mulai ngonborngin malam hari raya maghrib sampai sebelum ilaksanaun solat. Ima takbir mursal. Mula takbir muqayyad artina naikaitkon. Naikaitkon tu sumbayang. Naihubungkon, naigantungkon tu sumbayang. Maka takbir muqayyad ni Idul Adha mulai subuh tanggal 9 Zulhijjah sampai asar tanggal 13 Zulhijjah. Berarti mulai hari Ahaton. Ya harana isi tanggal 9 di itan. Mulai hari Ahaton tanggal 9 Zulhijjah subuh sampai hari Kamison tanggal 13 kotu asar. Setiap selesai solat, baik solat fardu, baik solat sunat, baik solat kodo, baik solat tunai, baik solat berjamaah, baik solat sendiri, maka takbir maho mulai ngon tanggal 9 Zulhijjah subuh sampai tanggal 13 kotu asar. Ima berarti mulai ngon hari Ahaton sampai hari Kamison tanggal 9 Zulhijjah subuh sampai tanggal 13 asar. Dapat me takbirnya? Dapat. Ulang dapat kamu ligin kamu dituntunan solat tibanya. Jadi selalu saya sumbayang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir maju. Aduh. Baru dungnya Allahumma antas salami membaca. Subhanallah mulak biasa. Kan dapat dote. Tainang kon gogo dainang. Tongkin na ibo saya maksud na mabiaro gogo yamu. Na masehat mana sehatan bose umat siahanin na. Olo. Jadi isabaan pe guru lo marasokasok songoni ninna sonia maksumbayang inang bopen ari Salasa na tawari Rabu nari Kamison. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asok-asok songonin to. Palagi man ibagas semida. Na dapat nete. Selanjutnya solat hari rayaon. Apabila borngin ma ari rayo tong kinay malam ari rayo. Mal ari rayo untuk 2445 sinayan.
Hararama biar otong kina yang bangkalak o arisinaya nari rayo nia 1445. Karena apalagi kadang-kadang adong sanari rekaman-rekaman non manombo ipargunaon kalak may rekam sataunon untuk 10 tahun nang kannaro. Pamana tope tong kinai ari sinayan do sanga salah sa ari rayo nina. Pandokon ni ceramah ni guru ha ari sinayan nina untuk 1445 do. Apabila malom ari rayo nang tangyon boseon te badungunjung deta dokon na lewaton. Tapi ngamong kan ngamong jojot mandok na dengkan. Mandok na rempot dong atau le jojot ulak-ulakan tile mardosa bentong on mandok na dengkan do. Mulai mangidomohop mulai masuk maghrib sampai sebelum sumbayang usau on magari tarabaca ho malomari rayo on la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca mai 400 kali. Dapat do? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dapat? Wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli, tambah nangon nabi aso itu ya. Sekali naik. Siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Siapa yang membacanya sebelum dimulai solat hari raya, berarti mulai ngon maghrib sampai sebelum solat hari raya, dia baca 400 kali, insyaallah ta'ala dibangunlah baginya tempat tinggal di dalam sorga. Kemudian diberikanlah pahala baginya seperti memerdekakan 100 hamba. Nanti akan diberikan baginya di dalam sorga 400 bidadari. Masya Allah. Apa kata Anas bin Malik? Sejak aku dengar hadis ini dari Rasulullah, saya tidak pernah meninggalkannya. Maka berkata Zuhri, sejak aku dengar hadis ini dari Anas bin Malik, saya tidak pernah meninggalkannya. Berkata orang Ekmarian, sejak aku dengar hadis ini dari gurui, belum pernah aku amalkannya. Padahal 2 tahun meta na mengajian teh. Kan 2 tahun mete. Oh, lo 2 tahun me. Kan ngana ya mal kon malum hari raya Idul Fitri. Bo. Ondongan rapita amal kon majol insyaallah taala. Nangkin bacaanna ada peulaki majol. La ilaha illallah dahu la syarika lahu walahul hamdu mitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. 300 kali 400 kali. Endung kelebihanna insyaallah ibangun majiba tempat tinggal di dalam sorga. Disuruh Allah insyaallah ningia malaikat di katorangan nai, disuruh Allah diwakilkan Allah malaikat untuk membangun baginya tempat tinggal di dalam sorga insyaallah ta'ala. Endung sadana isena membaca subhanallahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi wa bihamdi ibaca ia 300 kali. Baik ia di malam hari rayo, baik ia sadari hari rayo. Berarti malam sinayanon jadi ibaca ho, hari sinayanon jadi ibaca ho.
Pokoknya malam hari raya. Baik Idul Fitri, baik Idul Adha. Ibaca 400, ibaca 300 kali, 300. Nang kinin la ilaha illallah wahdahu 400. On ibaca 300. Subhanallahi wa bihamdi. Ibaca ya 300. Kemudian ihadiah konia tualakna meninggal. Ihadiah konia tualakna meninggal. Insya Allah menjadi panorangi madialak na bakasan kuburanian. Isa donai hajatmu, ayahmu, uma, suamimu umpamana nadung parjolo. Hadiah kon mai di malam hari raya atau satu hari raya 300 kali bacai. Insya Allah Ta'ala menjadi panorangi maisia langsung di alam kuburnia. Ita pesaulakon na membaca nai. Insya Allah mula mate ita mai pasadiokinan kuburta penuh dengan cahaya. Insya Allah Ta'ala. Daripada boy dan semangat tu dia mukona namo ngade memang ben na puaso deh sanga memang sanga ben milas na. Sanga malam bok sajo ben naget mar kurbanon bo. Lombu do naget koyo kona haso tu lambok. Sanga ben milas ni ari pengawo tontong. Jadi ita usaon madati le. Bisa me. Apalagi ma parjolo ayah na itile. Kan ma parjolo tile. Sebahagian ma parjolo. Olong doro amisia. Betul me. Imanggo na betul olong roa amisia baca ma di malam rayo. Arana kadang harto na ita na tiop muyui. Harto na ijama muyui. Kadang na pancarian niya de isi. Memang kadang rap mencari, tapi kadang bahatan manombonai cari niya. Tapi ngatar pisah kon bebe, sanga dia bahatan pencarian mulut pencarian niya. Olong doroamu di suamimu, mula alaklai mungkin olong doroan niya di istri niya. Olong doroan tadi ayah tadi umak ta, olong doroan tadi ompung tabage. Maka baca mai di malam hari rayo, hadiah kon ma. Na bisa dontong ngasong nepeng, ang wepeng inang 2000, ibagi-bagi 5 alak. Na 40 rupiah be meyai. Tapi anggo amalan do ibagi ngadong urak ni ijiba. Dohot tualak ni 7 pe ngadong urak na. Subhanallahi wa bihamdi. Ibaca mai 300 kali. Ya Allah sampeon ma tu almarhum ayahku, umakku dokon mentong ayahku umakku, ompungku umpamana mula nolong roamu yompung. Arana tope ompung mina jolo na olongan dorwana jo. Nda na umpung nai umpamana na gut-gutan rong to umpung-umpungon pe na gut-gut sahinggo malosok do mapaumpunai mangion ulang dokon-dokon gorarni umpungku nda tarpa bege-bege aso benibo na ruam inda ben ribur na najolo ni Allah ana bek-bekan to ngarong lesoni umpung-umpungi ada wong tile tapi alhamdulillah biasona bahatan de umpungon na marolong ni ruwa tu paumpuna te manom barong do sada-sada umpungon pe na ribur-ribur. Arana unjung mebege mangadu paumpuna. Au memang anggo na marumpungon da dapat tau kasih sayang dani. Aso asal roi batu son. Nakon kamu semaruan son mangkotori, mulak kamu. Bahat-bahat balanjuan de son nina bosedo peninge. Jadi marmocom-mocom do manombo. Tapi insyaallah taala ma mangaji ita sonon ulang adong ompung-ompung na songoni bete. Aran mana tau mate hotong kinai so ingot paumpumi homang hadiahin. So menjadi panorangi jo insyaallah taala saulakon. Nah, ima sulang bek guti bate. Jadi ihadiah kon ma, bagi ma, tuayahku, umakku, ompungku, suami mulamu, istri mula sebagai laklai, dokon masangat wise hajat-hajat. Ningot me, ahai baca. Subhanallahi wa bihamdi. 300 kali, 300. Baru hadiah kon. Kunana, insya Allah menjadi panorangi dialak. Na meninggal nih hadiah koni songoni jo insya Allah iba pesaulakon mai pasadio kuburan niba insya Allah dengan penuh cahaya panorangi pangalapangi meda maksud na inang tongkinai iba nantong listriki guru Allah ya Tuhanku arana sundia lampu peda boinang mai daho on bonatorang bonarion kan natorang bonarion namilas don dawarion namilas natorang donarion tai bahat don kalak na golap pikiran Bahat don kalak na sompit pikiran nila senyari. Bahat do alak na manete kilu na mamikirkon nasib niya, mamikirkon perbuatan ni anak niya, boru niya, suami niya, istri niya, keluarga niya.
Bahat doa lakon nangi do mohop jolo saitorang arion margolap-golap ate margolap-golap pikirani. Bahat makana indah tergantung arina. Mulai ban pelampu itu kuburanan belum tentu. Do naman orang ita saulakon. Insyaallah taala amal ibadat tay. Amal ibadat tay. Masuiban ulama perbandingan ini. Dia ancitan luka ni badan sangat luka ni ate-ate. Mau jungi rasoiho luka hatimu. Mancit mangan databo. Memang rap mancit dona luka, tapi ancitan ningkalak luka di dalam, luka di hati. Masorope patah ni lakarap mandokon. Bahasona hati itu apabila terluka bagaikan kaca yang retak, tak mungkin ditempel kembali. Innal quluba iza tanafaru duhana ningan. Sungguhnya hati manusia apabila terluka bagaikan kaca yang pecah, bagaikan kaca yang retak, tak mungkin ditempel kembali. Itempel peles tanda. Songoni memulai sakitan kala kitile. Makanya jago pangkuling ni ba, ulang semambain, ancit ni ruan nyalak, ulang get menyusahkan tu alak. Te guru pejojod do manci tulalai ruan jat mengaji guru, ben nahode na baroon, ulang salau nabid, baromi do siat. Oh lo baroni bay do siat. On manombo mengaji guru tersinggung ya goyak ruannya. Sarupo dapat na baroon, ko ulang goyak ruamu abit mi, nasitu tu mentong abiton na baronai do ubati. Karena nggo pupu do adong baro, tentu apit saja be nabit. Ya ulang salau nabiti, baronai do ubatan. Ay manombo na bahatan kalak na songon. Jadi solat hari raya Idul Adha ikarejoon Rasulullah tahun kedua dari hijrah. Tahun kedua hijrah ro parentah sumbayang hari raya Idul Adha. Indah unjungi tinggalkan Rasulullah sejak ro parentah solat hari raya Idul Adha sampai mateni nabinta sampai wafat ni Rasulullah. Indah unjungi tinggalkan nabinta. Solat hari raya Idul Adha hukumna sunat muakkad. Solat hari raya Idul Adha sekalipun lagi mengerjakan haji imina les sunat ikarejoon solat hari raya Idul Adha. Cuma indah dong besuruhan na marjamaah. Arana sono ni nang. Muda sakirona majolo kan paingot-ingoti jolo tu uma-uma nadung haji dah. Adope ingot mulak memori nai nah ke haji hona jolo. Anggo umroh nda terbayang on di pikiranmu. Arana umroh mangido mohop tawab sa'i tahallul. Tawab sa'i tahallul imaya. On haji do. Tanggal 8 Zulhijjah marsiap meta menuju Arafah. Madung. Jarak ni Arafah, jarak ni Makkah tu Arafah ima 21 kilometer. Marpakaian ihram me. Marpakaian ihram me alak lain na 2 lambari me ya. Songon na yabit kon sada, yulos kon sada. Imaya tanggal 8 potang-potang marangkat matu Arafah, menuju Arafah. 21 kilo dari Makkah Arafah. Sampai tu Arafah tanggal 9 ni do wukupna. Imane do kon wukupon di tanggal 9 ni do dung suhur. Maka borngin bose malum pigame. Malum 10, malum 10. Yoban bose me tangon Arafah menuju Musdalifah. Mendung. Yoban me tangon Arafah menuju tu Musdalifah. Jadi sampai tu Musdalifah bose sebelum tonga borngin maka dung lewat tonga borngin yoban bose majamaah hajion ngon Musdalifah tu Mina. Tolap tu Mina adong na tolap jam 3 borngin, jam 4, jam 5 adong na tolap manyogot. Songoni bana lewati 2012 tolap manyogot mami sampai mami manyogot di Mina. Sampai tu si mama nyogot jam-jam tonga pituan tu jam pitu. Arana isurukan depak waktu ahaning ya termasuk alhamdulillah Pak Muhsin pada waktu Ustad ita parpudi ita mangido tolong te apalagi mangido mohop na tardanak-danak naon gari parpudi mai tangun Musdalifahon so ita pastiin jolo mamarangkat sudah jemaah haji tu Mina. Oh jadi Pak pada waktu ikan depakta ima Pak Muhsin Batubara alak barbaran
sanari imedan tinggal natile. Jadi kaum ibu sasudena, adong natolap manyogot. Sementara manyogoti, get mangalotar dope, na abdol na di waktu duha. Kani mentong, get mangalotarahame jumrotul akobah, ataupun jumrotul kuburo. Lubang na patulunaan. Sementara mama nyogot, sumbayang hari rayo musongon dia, naikemah doon sude, maka sumbayang hari rayo ma peribadi-peribadi. Ulang tinggalkon. Sumbayang hari rayo maho, atau mula dong donganmu naman dokon, asi sumbayang hari rayo, marjamaah kita le ikemahon sangat sadian, silahkan, tapi ulang tinggalkon sumbayang hari rayo. Madong mau bege alak na mangkuling, on mada akibat inda namar ilmu alak naon, mo nga maningnya, jadi mangidomohop pangkulingnya mandabuan dirinya sendiri, ahaningnya, au naonok mau na mangului, inda unjung tinggal sumbayang hari rayongku. Tapi waktu haji dope tinggal sumbayang hari rayongku ni, astagfirullahaladzim. Aso geti tinggal konko. Harana bagi alak namang karejoon ibadah haji, inda sunat bemarjamaah. Maka sunat maya sumbayang hari rayo idul adha nia di Mina, di kemahan ima inda bemarjamaah. Ulangi tinggal kon. Jadi dia balaki tinggal kon ya. Jadi tanggal 8 nangkin marpakaian ihram deh. Olo marpakaian ihram ngon moka. Marniat haji mon. Tanggal 9 idia meta nangkin. Tanggal 8 potang-potang menuju Arafah. Jadi tanggal 9 ini pasti insyaallah di Arafah. Malam 10 dia ita. Musdalifah. Kemudian tanggal 10 mai dia ita. Mai Mina ita. Kemudian mangalotar mai ita iramban majumrotul akobahan. Mulak mangaramban, mulak malotar jumroh, mulak maita tu kemah mulak, tu Mina itu kemahi, mulak maita tu si margunting ma. Mula alak lain marcukur bagi matau marpangkas. Tola me igu ia lama pakaian biaso. Ia lama pakaian ihromi menjadi pakaian biaso. Sadana ido mana sotola. Dia me hubungan suami istri. Andigan sotolai, maka kehe ya jolo tumoka toab dot sa'i. Imana ido kon tahallul sani. Endung, andigan nilaksanaon na iyan, sementara di Mina do pe baguru, nga mungkin tarkojar kun tumokahan, 7 kilo wingo tiget lau iba, maka tanggal 11 mangalotar bose jolo, ilotar tolu-toluna. Ilotar tolu-toluna. Kan mataringot mula kete ite, waktu haji ite, lotar tolu-tolu. Tanggal 12, dung suhur saja medite, lotar bose tolu-tolu. 11 ilotar tolu-tolu, tanggal 12 pelotar tolu-tolu. Mula-mulak maita tanggal 12 itu moka on manaidokon napar awal. Napar awal. Awinda mangaramban do misadarina do pe tanggal 13. Mula mangaramban do pele tanggal 13 so baru mulak kale itu moka on manaidokon napar sani. Dung. Kan ningot mamulak. Sotik-sotik na ke haji tila. Alhamdulillah. Jadi te cuman na so haji awad bayah nin na menon. Memang songoni de inang. Au penajolo jati kaji masalah haji dong paksikola ibai Mustafawiyah. Jadi ndan aru masuk tu ruangku. Tarbolus don roy tu adun ning roa saja medon paksikola ngada dan rangku dah ning roa. Jadi ternyata inang laus get ke baru marsitutu. Baru membaca buku mana busi buku mah. Terus baca-baca masongoni. Akhirna baru mah. Dung ni idalanan alhamdulillah idope. Anggum rohantong inang. Tawab kita, sa'i ita, gunting selesai. Tawab, sa'i, margunting selesai. Isa joma. Jadi mula ke umroh na 2 poke ni bagi. Aranan tong umpamanara 5 hari may i Madinah. Sanga onomari non i Moka. Na onomari inon. Bersih na non i total-total. Tar 5 hari do. Ternyata paling 4 kali non umroh na. Adong na tolu, adong na 4. Songoni maya, tawab sa'i margunting, tawab sa'i margunting. 3 kali malebi sa amu, saonnya. Adong na tolu, adong na 4. Arana kadang tobang-tobang, iborwan to. Jadi sumbayang hari rayoon, imuloan, muloi ngon. Terbit matahari kira-kira 1 gala sampai sebelum masuknya waktu suhur.
Jadi tola do soni sumbayang hari rayo gari jam 10 jam 11 tola. Cuman sumbayang hari rayo Idul Adha sunat ipacopat waktu nai. Aso ipacopat waktu nai tujuanna so copat terlaksanaun kurbani. Mudah diitaan nangkin alhamdulillah bangun purba mayumum kona bangi Ridwan bahasona jam 7 sumbayang hari rayo. Aso jam 7 harana so copat tarkarejoon ibadah kurbani nagirdo-girdoan medawalak nagit mangan lumbuy. Na lolot merongan jat ko tunga pero nyong ko inang na lolot merongan so siap kalai ninge biar ni bati ai mada so copat ilaksana jam 7 pe bisa me bisa temai ta ingot kamu do pedi rumus nai songonon subuh masuk subuhi paling sajom 16 menit paling tinggi sajom 20 menit tar songoni me waktu ni subuhi sajom saparopat tu sajom 20 menit. Habis me subuh. Jadi mulai subuh jam 5 lewat saparopat lewat 16 sebagai atau jam 5 lewat jam 6 lewat 20 habis me subuh. Jam 5 umpamana subuh masuk ni subuh. Tambah sajom saparopat atau sajom 20 menit. Jam 6.15 atau 6.20 habis me subuh. Sajom sahi metar songoni me kira-kira. Kemudian ipainte sotik naik matahari kira-kira sagala atau opat satu derajat. Opat satu derajati 18 menit mandung me mabisa me ilaksanaon baik ia duha, baik ia ataupun isrok, baik ia salat hari raya. Kemudian sunat mangkarejoon sumbayang ari rayoon i masjid. Tapi mulai indah memungkinkan di masjid itano lapang pe tola. Cuman mulai tano lapang tola dohot sudah ada boru na heid. Na nipas mulai lapangan doda. Mangido mohop ilapangan ni kan ningkiu ningku nangkin. Narone mangkoi masjid ajaran baru ni munon. Olo. Pada dasarnya i masjid deges sunat hukumna. Tapi mulai indah mampu masjid manampungna maka iban di tanah lapang. Mulai karejon di tanah lapang, tola alak na heid, tola alak na nipas, roh hadir, tay ibolakang kalay, manggodang konsiar ni agamay. Nga binarot kali sumbayang ba? Mungkin na idokon guru idongan tola dot. Allah. Nga dong idokon songon ida. Tola alay dot tulapanganan. Nga dong kaluar kali tulapangan. Manangion hutbah na manggodang konsiar ni agama tola. Selanjutnya mulaget kita sumbayang hari rayo sunat mahukumna mari di itajolo. Orang nadi bamar na bau do lakon. Adong muap lembu na marana. Adong na muap gogat na irondam. Ibustak. Mengerti mahogogat irondam ibustak. Oy nang, ngurangku termasuk kelas berat menabau natile. Muap gogat na rondam, adong na muap torop, adong na muap jamborsik na lamun na bucu. Mocom songoni. Maka harani, na'udzubillah min zalik tile. La haula wa la quwata illa billah. Lindungi Allah Ta'ala, mudah-mudahan sudah natile. Bope na hadiron na membege dia, mudah-mudahan na'udzubillah min zalik. Maka na isadar-sadaran ma songonon dada boy kaum ibu sasudena anggo jabat biaso iba tinggal di lambung barak niambeng ngabau barak niambeng betul inda pinatu depo inon painte jolo mula biaso ho ilambung barak ni lombu nda bau ilalaho lombu betul mula ma biaso alak laimi nabauan badan nai ngabau ilalaho be aso ma biaso hoy lambung barak ni ambeng lagi. Jadi hope nang pikir kondo pot ni tahun-tahun kon ni bayo di lambung barak ni ambeng isajo. Maka ni masudo kon almarhum tuan napir ingot na joloi danak do peba jugu me ginjang meja. Mari di hoy nang potang-potang ipi amal ibadat day anggo niat musosonang ruani suamimu pede dahoni. Indah sena sumbayang saja amal ibadaton.
Nda sena puasa saja amal ibadat to. Manyonang ko na hati ni alaklay mo pe adalah ibadat. Ulang yang bangko sumbayang maya puasa amal ibadat, marsikir mengaji Quran. Son dia sosok nang ruani suamimu pai dia daho. Job ruani suamimu. Malosok do maya keluar toru lambungmu saja do magiot nia. Pe ibadat. On manom baido konya saja narong siaran ni TV marbal nga narong marbal. Aso malosok kiai lambung. Aso arana habis masker narong lompak masker. Ongko na. Oh lo sa balik na pe. Ay mada. Sapa yu masoni ngana ni da kamera ni uma itu si. Sa balik na pe ni ngumaon songoni jo ma. Mula ami alaboruan na tahun-tahun kondoma amang ipe borat. Ima sedokor Rasulullah tualaklay de aning nabinta. Bersihkan badanmu ning nabi tualaklay. Bersihkan badanmu, bersihkan pakaianmu. Termasuk membersihkan badan, bau badan. Kuku na dia sudah, obuk sudah ipadenggan, iparapi. Madung, ipadenggas, iparapi sudah, alaklayon. Bersihkan badanmu, bersihkan pakaianmu. Pamake ipayas. Un manomboy ligin da binot sangat tulis ahay son be ileher naon. Baju bau na dope. Imane taon kon neda boru ite. Ahaning nabinta. Karena kebanyakan dahulu di zaman Bani Israel. Na alus me bahasanya. Banyak yang selingkuh, lari pasangannya karena tidak memelihara kebersihan. Mangido moho pantonginang, nda na unjung marpakian na ya salak laimi. Salaku na kotor, bau na dope, pala rodongan niya na tampanan. Kira-kira, jado, kanum soni pedo kon mamangarti mahotorus. Iyas bosero bayoy. Nga na dong di pikiranmu nanggoy nang. Sada sang idak ko idak. Sanganin na bagi. Olo lain tobang-tobangan tong. Tobang-tobangan tong nga dong besong ni pikiran aso mate mau nanin na dome. Nadanak-danakon do. Jadi ima. Sabalik na sunday kon ni iteon mau lo. Makanya dia pelak lain membegon. Mudah-mudahan rab ipayas mada pakaian. Ipayas badan. Mudah-mudahan pena amal ibadat me. Kemudian na selanjutnya dah. Sunat nangkin mari dimulaget ke basumbayang hari rayo. Mandi sunat Jumat ang kondung masuk subuh. Mandi sunat hari rayo ampe lewat tengah malam dapat me sunatnya. Jam sada, jam 2, jam 3, jam 4 na bisa me. Mandi sunat hari raya. Kemudian sunat maningia mulaget ke sumbayang hari rayo memakai pakaian yang putih. Ngit marsipa oban batik na bedo pe. Uma-uma pe talukung na bontari mapake da so lebih semarak ni da so lebih tagi ni da songon nakai padang Arafah saja do mani da na bontar sude pakaian nai. Onte dong se de pe ni da ligin marcampur sada na oren. Talukung na pink. Mar macam-macam nabontar mapake. Anggonesi da borwani ba jauh-jauh hari sonon be pasariokinan me pature. Rata-rata uma-uma ngana sada talokung. Betul? Ima. Pakai mana bontari. Tapi na baru guru pati daun nabo bahasona na godang harga online. Nda masalah godang harga. Isoni torang konia di bukuan. Bahasona ningia inda dong suruhan na baru, na dong suruhan na bersih. Rapi. Yasna itu. Bukan angkon na baru. Kemudian sunat maalaklay memakai wangi-wangian. Wanda mo nga na semerba na multub sarodi ita na wangi. Tayang wada boru inda tolay na. Aso arana mabiari ba menjadi ambeng jantan bayo-bayo. Benguskus na hoinang na ke sumbayang ipakeho 1.000 bunga 2.000 sampai 5.000 7.000 bunga ipakeho ninna mabayo. Ini menjadi ambeng jantan bayo-bayo ben. Hati-hati mah. Te ulang bau sen nang kininda. Wangi-wangian do nang kinai pake tu alak ulang agar-agaran ia da boru. Bau-bauan so ni ulang anto. Kinai ben ko bose unik bulle lampu yang salim batu.
yang bang kalak bose sangan namonga dung nia pitson inang nang konjoli pake mula ke sembayang hari raya dah. Oh na pitson balsem ya puskon kode pito hoke sumbayang. Pikir kon dah balak. Ngasongoni be anggo unjungi cubok ko. Apus konjolo balsem sanga apitson tu badan mulos get modom ko. Baru marulos ko. Painte 2 hari dung ni anggo jolo ulos mi. So iboto ho jolo na mangului. Songoni mane taon kon niya laki. On manombo ipake ya do jaket modom ima jaket ko tusubu. Nga na mogap 2 laki. Ipikir kondo. Ipikir kondo alak. Mabuk dong ani benda. Ondai nanganin cat ni roy. Tentong mandok na nangkin kebersihan do tile. Oh lo at-tuhuru satrul iman. Atau na ampil jamuan nasopatu minal iman. Kemudian sunat maningia mulagit ke sumbayang hari rayo. Bahasona berjalan dengan tawadu. Merendah diri. Bisuk parlau naipe. Laus ke laus mulak. Bisuk. Ulang onyor. Dengan parlau naik. Kemudian mula laus ke sumbayang hari rayo. Sunat maningia berjalan kaki. Tanpa memakai kendaraan bagi na mampu. Tayang guna so mampu untuk inang mardalan. Apa boleh buat? Markendaraan peho daripada ngake sumbayang hari rayo. Kemudian sunat mahukumna tidak memakai perhiasan. Ulang memakai perhiasan jolo ke sumbayang hari rayo. Nangkon pakai sere. Nung itu dia bain guru. Oh simpan jolo oban. Mula mabiar koi bakasman. Bain tu karung topungi. Sandang. Tapi na bahat sere muntong. Na palsu dope. Na asli dope. Nga zaman non na boinang be. Na jolo dia alak maru adu bahat sere. Na jolo inang padiar tangga bulu bakas ni asal bahat sere ni. Sanari ngadong besongoni. Alhamdulillah mamaju mapikirannya lakon. Ndadong besongoni prinsipnya lak. Ning kalak. Genananu nikmati. Ubain tu bagasku mula na bagas. Ubain tu keperluanku. Kiau haji, kiau umroh. Upargunaun tu ibadat. Marwaka pau. Arana mula dung mate. Ngana dong wida jiba. Bahat kalakon mamar pikir songoni. Betul kan? Ngabe na songon na jolo be pikiran nyala. Anggo pikiran na jolo inang itanum na bagay ito itaruma bagay sere. Iba ni ceret na buruk. Iba ni udon na buruk. Sanaru lang bain-bain sere mu be di udon na buruk. Iba daga na kitong kinay barbe sidung kaji-kaji. Arana zamanon na marputar don terus. Oh lulang cubo-cubo bain be na songon na joloy. Na joloy bakasan niya me bagay do eme na igoni isi bagay simpan sere. Anggo sanari inang eminay peyang kadongan. Olo. Ulang bay ni ceret na buruk be. So dia do masoni. Pakai masa kedar. Simpan maula ni simpan mo. Ndabe na zaman ni songon na joloy be. Alak sanari tong rata-rata na mar ATM do maalak tila. Natubengan do meben kalaki. Momo. Araneson pentong na dong do BR iling no numpamana. Na dong do imaga. Nabdonok-donok doma, na bisa saja doma. Te kirim daga na kiuma, mau kirim sada 1 juta. Ala puma tu si pangalaan nina. Umpama na do dati. Jadi uma ala puma 2 juta, ala puma 3 juta. Sodo tu mak namar kurbanina. Alhamdulillah. Anggo na jolo isurat do pe bakasan ampolop do pe bay nepeng tile. Tentong jujur-jujur do par motor na pe na jolo. Anggo sanari biar ni ba itu karya dot palat na. Oh lo mabiari ba palagi na sui tandaan kon na tandaan ma anggo na jolo biaso de binege mangirim ek kalak di ampolop ipakirim kon tu motor sanari ma sering binege morong kalaki bahat nang kon bedo kon sangai dia dot pe bana sakali paturena adong nomor mocom-mocom mago epeng ite. Kemudian na selanjutnya bose nagetkan kita sumbayang hari rayo bahasona kehe meta sumbayang hari rayo on nang kinin copat kita marangkat kecuali imamna anggo imamna inde suruh copat aso harana imamna iso segaria non na menjadi imami
Anggo copat yang tong kinang tonga pitu ya kehe sementara tonga 8 do sumbayang maget modom kinania. Ma mondok-ondok sahinggo sumbayang ma ngabe na dengan me Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ma tong maget modom baya ima papudi ma. Ulang ma copat tu. Mungkin salah baca bose ya so na udokoni at-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatul lillah naninga ya. Dia tu maget modom salah baca asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah hayya 'alas shalah hayya 'alal falah qad qamatis shalah qad qamati asok itu komaton ning ruannya. Nah di kadang mabahat tuang anangan kadang get modom so dia mentong zat get modom narade dabo tunalain doma jadi bahasona ningia imam sunat hukumna ipalangbatia somarangkat arana sosegaria ia na menjadi imam ia bosen orget marhutbah. Selanjutnya sunat hukumna ulang mangan ulang minum sebelum selesai sholat hari raya Idul Adha mulai yandigan mulai ngon subuh jadi caranya sonon domeinang. Na biaso na anama leila lahuan dos orang. Au sendiri songni menora sueda mangida mohopte. Au pengalamanku pribadi. Harana mudah-mudahan sehat-sehat. Au pena paramalia na udabo. Kebetulan adong ningroa adi asam lambung 2 tahun mah pandokon nyalak. Jad dabo ngotau nunumpamana to ngaopat. Ngotau jamopat male dumi ulala. Jadi mulai nda mangan indahan gari mangan roti na agak membutongkon. Bope sangan roti pisangi songoni roti ahai te. Pokok nadong may pangan. Anggo inda manomboam kon mesoni indahan isoti. Baru idorong do tag milasi te. Jadi mulai andigan do songoni guru na sotolai mangan na sotolai minum sunat manahan na ningay. Mulai ngon subuh. Jadi ngabi noto malay lalaho. Mangan kon kosoni jam tongau pati bagi sebelum subuh. Jadi ngon subuh ma sampai tu tu sumbayang idung keluar sumbayang dope baru mangan ko. Dung ni gas mainang mula na taragas ko. Ulang ba magas tu na mangani ba. Narana get markurban ento. Mula hari raya Idul Fitri sunat mangan jolo atau minum sebelum ke sumbayang. Nah selanjutnya sunat mahukum naningnya mula kita sumbayang get imuluan mas sumbayang maka komatna as-sholata jami'ah. Jadi baguru na panjang loh, silahkan. Mula as-sholata jami'ah tola as-sholatu jami'ah perap bisa. Jadi ina hunai do me pembahasan nanti as-sholata benna domir nai takdir kondisi tetapi kamulah solat berjamaah akan solat berjamaah. Jadi as-sholata jami'ah. Jadi mula as-sholatu jami'ah pengajabat salah. Jadi as-sholata jami'ah atau as-sholatu jami'ah. As-sholatu li'idil adha rahimakumullah nih ya terserah. Jadi anggo di buku fikih donon nida cukup as-sholata jami'ah selesai. Tapi mana tahu tambah yalak pe nang konjat membain permasalahan songon pe. Tenai tabe gedo imokahan pe sanga sonde ben kalai mulaget manyumbayang kon maite. As-sholatu 'alal amwati yarhamukumullah ningi ado ingat tibo. Tar songoni mebeni. Kemudian na selanjutnya bahasona mula sumbayang hari rayo rakaat pertama 7 kali takbir, rakaat paduana 5 kali takbir. Antara ni takbiri ibaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Aligin, 2 pilihan dah, ligin kamu ma. Pertama sonon. Umpamana au ma imamna. Usolli sunnata Idil Adha raq'ataini imaman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbaru kabiro walhamdulillahi kasiro sampai habis. Baru Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. 7 kali. Salo 7 kali baru bismillahirrahmanirrahim baca Fatihah. Baru membaca ayat. Selanjutnya dapat duana.
usolli sunnata idul adha raq'ataini imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Salo sepitu kali baru Allahu Akbar kabiro jolo. Dung Allahu Akbar kabiro berarti rak membaca Allahu Akbar kabiro imam dot makmum nai. Baru dung ni ibaca imam nai ma Fatihah. Ndo. Tola sebelum takbir nabi itu, tola setelah takbir nabi itu Allahu Akbar kabiro atau Allahumma ba'id, bagin Allahumma ba'id atau naidokon dohot doa iftitah. Jadi ayat di rakaat pertama. Ayat di rakaat pertama isunat koningnya membaca suratul Qaf. Surah Qaf di rakaat pertama. Ndak dapat imam naik. Surah Al-Qamar pejadi. Kemudian baru selanjutnya mangido mohop dah. Di rakaat pertama surah Qaf, di rakaat paduana surah Al-Qamar ido. Nah, iralat sotik teh. Inda dapot imam na umpamana, maka rakaat pertama sabbihisma rabbikal a'la, rakaat paduana hal ataka hadisul ghasyiyah. Kemudian selanjutnya sautik nai bahasona sunat hukumna apabila marhutbah di hutbah hari raya Idul Fitri atau Idul Adha, maka hutbah nai mula di Idul Fitri masalah zakat. Bahasona. Di Idul Adha masalah kurban, dohot masalah haji bahasona. On manombong ada di Idul Fitri nagidik doroa. Masalah pulang kampung. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersyukur kita kepada Allah. Nah ini nama langsung. Bahwasanya kita, saudara-saudaraku semuanya, telah pulang dari rantau. Imun langsung. Idul Fitri kan masalah zakat fitrah hitung juli bahas. Madung. Jangan kalian bangga. Ini nama mobil baru, rumah baru, istri baru nih. Anak tuh sih. Hutbah dote. Nombor ribu-ribu tu pandokon nai sompat. Jadi mula hutbah di Idul Fitri masalah zakat fitrah bagaimana masalah zakat. Mula hutbah di Idul Adha masalah kurban, dohot haji bagai. Jadi dah nurangku tarsongani majolo harana jamo paturang saparopatna. Mudah-mudahan marguna marmanfaat tuita. Jadi onpe selamat hari raya Idul Adha 1445 Hijriah. Mudah-mudahan amal ibadah tadi tarimo Allah Ta'ala. Songoni jo amal ibadah tanah lainna. Songoni jo khususna kurban ta. Mudah-mudahan ditarimo Allah Ta'ala. Marniat maita bagi nadung dohot mar kurban. Mudah-mudahan totop melihan Allah rasoki dohot maita mar kurban. Totop di tahun-tahun nang kannaro. Bagi nasunjung dope dohot mar kurban atau nasodohot mar kurban sataunon. Mandoah kita tu Allah Ta'ala. Mudah-mudahan nilai Allah diita rasoki. Sorab dohot kita mar kurban di tahun-tahun yang akan datang. Amin ya Rabbal Alamin. Tarsongoni majolo pengajian tasadarion. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizkina wa taubatan qabalal maut wa rohatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma ja'al akhira kalamina inda intihai azalina qawla la ilaha illallah.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.